Halleluiah, halleluiah. Manipur gam a om ka Zo mipihte, na buainate uh mun tuam mual tuam a dang a mun dang a omte in zong nakpi takin ah kong lunghimawhpih uh a, nakpi takin ah ka omna ciat ah thu ka na ngen uh hi. Tua mah bangin ah no zong na omna ciat ah thu ngen ding ci ka ngaihsun uh hi. Ahi zong mihing lam panin ah hih bang i tuah khak ciangin buai citak kibuai in ah, patau in dip kua ci ling lo kiom a, lamet beipi kiom theih manin ah, ei hih bang i om laitakin Pasian in bang ding deih hiam? Amah tawh lungkham mangbatna haksatna na tuah loh nadingun Jesu in thu ngen tawntung ci ahih manin, thu zong ngen tawntung lo khai ding hiam ci-in khat veivei zong ka omna zang panin na ngaihsun hi. Tua ahih manin Pasian kammal mah tawh tha la dih ni. Pasian kammal i cih pen i Topa hong hopihna, i Pasian hong laikhak hi a, tua mah bangin hih i Lai Siangtho pen ei a dingin i kha an ding hi a, i kha a dingin i nuntakna tui ahih mah bangin Pasian kammal mah bulbawlin, Pasian aw mah ngai-in, Pasian mah tawh kio leng ci-in ah ngaihsun ka hih manin, tuni-in hih a om u le nau a kuamah peuhte a dingin ah khatvei Lai Siangtho kong teel in ah, Isai 41, a neu 13te ahi zongin, Sam Late 91:14, 15te ahi zongin ah, Jeremiah 29 le 13te ahi zongin khatvei kikum leng ci-in hong ngaihsun hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in Pasian kammal hi. Isai 41, a neu 10 ah bang na gen hiam cih leh, nang hong ompih ka hih man lau kei in, na Pasian ka hih man lungkia kei in, nang hong thakhauhsakin kong huh ding a, nang hong huhin ka hong honkhia ding hi. A neu 13na ah, bang hang hiam a cih leh keimah Topa na Pasian in na khut taklamin kong len hi. Lau kei in, nangmah kong huh ding hi. Nang tungah hong cipa keimah ka hi hi, na ci hi. I Pasian in ah lau kei in ci mawk hi lo in ah, keimah mah nong huh dingin keimah kong honkhia ding a, tham lo in ah nangmah mah tungah man ka taklam khut tawh na khut, na taklam khut hong letsak ka hi ci. I Pasian muanhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah bang bai i Pasian ah kinga ding hiam? A nihna a huh ding a, Late 91, tang 14 le 15 ah bang na gen hiam cih leh, Sam 91, a neu 14 ah, itna tawh kei hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sangah ka koih ding hi. 15na ah, amah in a hong sap ciangin keiman ka dawng ding hi. Haksatna sungah ka ompih ding hi. Amah honkhia in ka pahtawi ding hi, ci. Thumna ah Jeremiah a neu 29, a lian 29, bung 20 le bung 9, tang 11 ah bang gen hiam cih leh, bang hang hiam a cih uh leh Topa in kong cihna ah, mailam a lametna note kong piak kik ding. Na siat nading uh lo-in na phattuam nadingun ka geelna, ka neihnate kei bekin ka thei hi. Tua ahih ciangin kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh hi. Ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zong ciangun nong mu ding uh hi. Topa in kong cihna ah, note in nong mu ding uh a, na saltanna panun, na saltannate uh hong beisakin kong hawlkhiatna gam khempeuh le mun khempeuh panin kong kaikhawm kik ding hi. Note kong lakkhiatna gam ah kong tunpih kik ding hi, ci hi. Topa in i Lai Siangtho simna a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungkham lo ding hi hang. Topa in hong ompih hi. Itna tawh kei hong bel khin na hih maw na ci. I Topa pen Mahajon bek a ngaihsun lo ding hi hang. Ei diakin ei India lamten Mahajon danin tuat hi hang. Hi lo hi, leitung vantung a sungam khempeuh a bawlpa hi. Aman kam khat gen peuh la hi pah hi. Ama khut sungah na khempeuh kicing a, ama lung sungah itna nei a, zing ni nisim a hong suak mah bangin Pasian hong itna pen a bei thei lo itna tawh hong it a, naungek nawi ne lai a nu in mangngilh thei kha ding a, tua kikal nangawn a mangngilh lo keimah Pasian hi ci Isai sungah gen mah bangin, koikoi om taleng Pasian hong it hi. I tate it sang mah hong it zaw lai hi. Tua ahih man ute naute, na patau kei un, na dipkuat kei un, thu na ngen un. Thu ngen ding hi hang. Bang hiam cih leh Jabez, Khangtang thu masa a lian 4 a neu 10 ah bang gen hiam cih leh, Jabez in thu ngen hi. Ei zong Jabez mahmah thu ngen ding hi hang. Jabez in thu bangci ngen hiam cih leh, Topa aw, Jabez in Israel Pasian kiangah thu ngen a, Topa aw, thupha hong pia in, ci pah sitset hi. Thupha hong pia in, ka gamgi hong keksak in, la kei hong ompih in. Hih leitung siat theihnate lak panin kei hong kisukhasak in, hong kem in, thupha hong pia in ci. Tua ahih manin Pasian in a thungetna diksa ahih manin Jabez thungetna pia hi ci. Tunin Jabez Pasian nang Pasian hi. Jabez Pasian i Pasian hi. Tua mah bangin Goliath in ah David le Israel-te vat mai dingin Philistia-te na om lai un ah, bang Goliath kiangah bang gen hiam cih leh David in suang tang nga khawng tawh, buangnai sai li tawh, kei pen Israel-te galkapte Pasian min tawh kong kuan hi. Tunin na ngawng kong sat tansak ding hi. Na sate va sat na ding hi ci-in ah, a kam tawh gualzawhna pulak masa in, tua zui in ah man a Pasian min tawh kuan ahih manin gualzawhna tawh Goliath tangsak man lo in ah kap pai ziau lel hi. David Pasian, eima Pasian hi, lau lo ding hi hang. I pu i pa Pasian, Israel Pasian, Abraham, Isaac, Jacob Pasian hi. Jacob Pasian hi. David Pasian hi. Jabez Pasian hi. Joshua Pasian hi. I Pasian muanhuai hi. Patau kei un la, nek ding dawn dingte zong na buai kei un. Hong sik Pasian a nei hi hang. Jehovah Jireh i cihcih hong sik Pasian hi. Jehovah Shammah i cihcih, Jehovah Shalom i cihcih, tua pen mah na guai len un la, tu mahmah zong, ei pen Jehovah Nissi hi, hong ompih Pasian hi. Tua na lunghimawh kei un. Tua ahih man bangbang ahi zongin ah, Pasian in a hun a tun ciang ci hi. A hun uh ciang, a kul le lamdang thulakpa, itna Pasian, kilemna kumpi hi. I galte pen a taksa en na do lo ding hi hang. Amau a zang dawimangpa hi lel hi. Paul in ah, eite do pen a kimu thei loin i muh lo hi a cih mah bangin, ei mi Zomite na khut khial masa kei un la, thu na ngen un. Amau ngaihsutna, a ngaihsutna hoih lo a do va khial, a ngaihsutna hoih lo pen thu tawh en do ding a, i Pasian zawhpih ding hi. Pasian muang ding hi hang. Jeremiah 17 a neu 7 bang gen hiam cih leh, Topa muang a amah bel mi in thupha ngah hi ci. Ei Topa muang a bel ta hi hang. Zomite hi hang. Ahih kei leh Mizote hi hang. Ahih kei leh Kukite hi hang. Tua ahih ciangin i pu kikhat hi lel hi. I pu i pa khamtung mi luttung en zong tun beh le phung a tuamtuam gen hangin i pu i pate mi khat hi lel hi. Pu Songtute, Songza Zahongte makaihna nuai-ah khamtung a kikah hi lel hi. Cim nuai-ah, Geltui-ah i pu Songtute, Songza Zahongte makaih nuai-ah kipai hi a, tua khit teh ei Zosuan tate tun khat le khat sak le kham lunghimawh lo ding hang, eite Meiteite in zo lo ding hi. i Pu Kah Mau Khang in zong Meiteite in hong kuan uh a, Tedim hong khok hong hi uh a, Tedim khuasung a luh ciangin ah propaganda nana khauh uh a, Kah Mau in nang lut kei leh amah man ding, a gam teng ding. A nihna a zi a hat tatan lupih ding. A thuneihna teng kia lo, a saiha teng nawn pua ding ci-in ah Suangkual, Livei, Khawlmun, Zangtam ah buanhual kia om in tua bang hi. Ahi hangin ah tua ciang Kah Mau le a pawlte makaite in hong pai dih o, galkap mang, thaukhap siam o, a Gualnam tapa Pu Eng Tuang va sam un ci-in a sap ciangin, bangci lawmte hih bang thu om a cih ciang Pu Eng Tuang in bangci, Mang in Mang lut lo ding, Kah Mau mit a tui hun lai teng kei surrender lo ding. Pai ding, kei mahmah pai kap ding. Ka thau gin theih kei leh ka sih leh kei nuam lo thu ci-in ah, amau ci-in ah, khatvei thau ka lot ciangun ah tham le seh sungah tui lut tak ging lo ding. Lawn kik leng, nang leng ding, le hen ding, hong kisalan nang ci. Keimah mah hih bang Meiteite zuau, tua bang thei kei pai ding, keimah man kap ding ci-in ah, a kam taipa, sanggam Vaipheite. Tun nang le ko mi khat kikhen nawn lo ding, na langte lak kong kha nawn lo ding. A galkap a muan pen kua hiam, keimah mah tawh pai in ah, a galkap muan hong kawk in ci-in ah, Pu Eng Tuang in ah pai in ah, a phual a hi hi a cih teng pheksak kap ciangin, nak gil lua khizan kap phatin a makaipa uh a kap tuk ciangin, amau bang nakpi in awng khawm in den laih manin lau luan zai kawmna uh ah, leilakah tunpi kuate sikha in tua khuai tunpite na delh in gamta gamzial in, a nikna taina uh ah bokthok e, nisuh min lai manin tuate tak kapa tapa ci-in awng hi ci-in Meiteite in vasa nangawn gum a, tho nangawn in hih Kah Mau mite gum hi ci-in ah, tai kek un ah i pu i pate in nang thau, nang thau hoih a cihte pen mau Zenmante bawl a khen uh hen tuate i Zomite in a vetpi uh a, a kual lama Meirang langtuang ah mualpi khat a hawl uh hi en un. Tua taksan ah mualpi a pha a tun kik ciangin, gal le a tun ciangin, seh li suah seh khat ding bek Meirang khawh lam ngei a om hi, kei zong mu, no zong na mu hi. Neu ci hi. I pu i pa in a zawhsa hi. A hiang thu en ding hiang. Ei pen ei lamah to pangpang ding hi. Tua ahih manin na omna ciat uh ah thu a kisap leh na vaihawm un. Hih pan ko zong thu en a na pang ding a, a kulna munah na nek na dawn ding uh. Pu le pate in ah thanghote uh na zong mim tangtang tangpel hawm ci lel hi. Ei i pu i pa ngeina a ki-itte hi hang, kumpi gam gam 30 le gam nga bang om a, patau ken thu na ngen uh. Jehovah Jireh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, ei Kukite Pasian hi, Zomite Pasian hi, Mizote Pasian hi, Zo fatate Pasian hi. Tua ahih manin ko zong nakpi takin hanciamin thu na ngen un, Topa in hong gualzawhpih ding hi. Bang hang hiam cih leh i pilna siamna muang loin Lai Siangtho sungah galdo nadingin sakol lengte dimom na ta gualzawhna taktak Topa hang hi ci. Topa in gualzawhpih ding hi. Topa, nang le innkuanpihte limtakin hong kem henla, cidemin khatvei kimu in ah lungdam thu ko khawm ni. I om omna ciatah i Topa mah beelin Topa muang ni. Topa muang mite thupha ngah hi. Topa in thupha pia ciat ta hen. Ka lungdam. Topa in thupha pia ciat hen o.